Uyu munsi wiyumva nk'uwananiwe ku buryo wumva atari kimwe ushaka, ku buryo udashaka kuvyuka ngo uje ku kazi, ntushaka kuvyuka uje ku ishuri, vyanse ko uragira siporo, wiyumva atana kimwe ushaka gukora. Kuri wowe ubuzima bwakubihiye kubera ko witanze uko ushoboye, utanga ibyo ufise byose, kugeza aho wibwira ko intege zawe zose wakoresheje ko ataco uza kumariye. Wagerageje uko ushoboye, witanze uko ushoboye, mugabo ivyo vyose nta na kimwe vyagushikanyeko. Ubu wibona nk'ubwato bwibiye mu kiyaga Tanganyika, ubona vyose vyarangiye, ubona ko wananiwe guhindura ubuzima bwawe, wabuze icyo ukora kugira ubuzima bwawe bugende neza, wacitse intege. Mugabo menya ko iki nicyo gihe cyo kwitanga rwose, igihe cyo kuduga hejuru naho usa nk'uwibiye. Ikibazo ufise ni uko wamaze kwitakariza icyizere, ni uko wamaze kubona ko byose byarangiye. Uriko wumvira amajambo y'abakubwira yuko ataco ushoboye, ko atangabirano ufise, ko ibyawe byarangiye. Reka ndakwibira akabanga: abakubwira uko barakubesha. Si kubera ko wananiwe, si kubera ko byanse byosigura ko ataco ushoboye. Insinzi yawe ntigizwe n'inshuro wananiwe, insinzi yawe igizwe n'inshuro waguye urahaguruka. Inshuro wananiwe nta gaciro zifise. Subira uhaguruke, nawe uza kuba uwa nyuma. Subira utangure, nawe muri kino gihe bitoroshe. Subira utangure, subira utangure. Ukunanirwa kwawe kuzoterwa no kubihagarika kwawe. Rero nta burenganzira ufise bwo kubihagarika, utegerezwa kubandanya, utegerezwa kubandanya. Uko wonanirwa kose utegerezwa kubandanya, utegerezwa kubandanya urugendo rwo guhindura ubuzima bwawe. Uko ugenda unanirwa niko ugenda uca ubwenge, uko ugenda unanirwa niko ugenda wikosora, uko ugenda unanirwa niko ugenda wegereza gutsinda. Ukwiye kwigirira icyizere, ugiye kugira icyizere cyo kubandanya. Nohitamo kuba uwa nyuma mu ba mbere hakomba uwa mbere mu ba nyuma. Nohitamo kunanirwa mu kwitanga no gutanga ibyo mfise byose hako kumenya canke gusinda ntabikwiriye. Nohitamo gukorana umutima wanje wose hako kwicarana ingabire yanje. Nohitamo kugerageza kandi nkagerageza kandi hako nicara ataco ndiko ndakora mu buzima bwanje. Nohitamo kuja munsi nkaduga hako nja hejuru nkaguma ndeze amaboko. Nohitamo gufa nk'umugabo hako mbandanya mbaho ataco nimariye, kubera kukureka kugerageza kubera ubwoba bwo kunanirwa ni nko kureka kubaho kubera ubwoba bwo gufa. Si cabwenge canke abafise inkomezi aribo basinda urugamba, ahubwo abasinda urugamba ntibajya biteguriye kurwana kugeza ku musozo, ntibajya biteguriye guharanira indoto zabo. Haranira indoto yawe, haranira indoto yawe.